How much this? Mi nah tell yuh. How much yuh left fi mi? Oh, bredda, mi nuh have dollar left fi yuh. How much yuh left fi mi? Mi nah mek yuh rob mi now. Bredda, a 5, 5,000 fi Tell mi, what? A 5, 5,000 fi cut each lot. Which lot? 5,000 fi cut this a lot. A 12 fi round deh so. A 5,000 fi cut that a lot deh. Okay, yeah, mi pa. A 12 fi that round deh so, so yuh mek sure seh. Nah mek yuh rob mi a bumboclaat. Alright. Remember seh yuh owe mi, sir. Owe what? Then yuh got 2 more grand come. Weh mi fi get 2 more thousand from, gi yuh? Weh mi fi get it from? Yuh owe mi 5,000, sir. Mi nuh owe yuh not a dollar. Mi nuh owe yuh one red pussy bumbo rassclaat. Lef from mi. Yuh owe mi 5 grand. And when dem yah dog puppy yah come up, but dem cyaan nyam. But dem yah nuh fowl and goat weh wi can nyam, a dog dem. When yuh a call mi fi cut di yard, yuh 35,000 dollar inna yuh pocket fi pay mi. Let mi tell yuh this, big pussy boy. Mi a go buy one waka. Mi a go buy one waka. I better run out of business. Nuh buy waka, man. Beg yuh waka. Mi come yah come through early night now. Yuh believe yuh can buy no waka without mi tell buy? Yuh mouth hard. Remember seh yuh owe mi 5 grand, yes, sir.